infancia, para mí la más importante poeta afrodescendiente de lengua española contemporánea. Nancy marca realmente un momento tan importante como puede haber sido el de Nicolás Guillén. Todos los homenajes que ha recibido a nivel nacional e internacional son más que merecidos. Porque su poesía ha sabido escoger de ella lo primordial, aquello que trasciende, aquello que puede conmover a cualquier ser humano, esté donde esté. Y ya modupe fobae. Y ya modupe fobae. Aquí está mi yo, está mi historia. Yo no hubiera podido escribir todo lo que he escrito si yo creo que no hubiera estado aquí. Mujer negra, todavía huelo la espuma del mar que me hicieron atravesar. La noche no puedo recordarla. Ni el mismo océano podría recordarla. Pero no olvido al primer alcatraz que divisé. Altas las nubes como inocentes testigos presenciales. ¿Acaso no he olvidado ni mi costa perdida ni mi lengua ancestral? Me dejaron aquí y aquí he vivido. Y porque trabajé como una bestia, aquí volví a nacer. ¿A cuánta epopeya mandinga intenté recurrir? Me rebelé. Su merced me compró en una plaza. Bordé la casaca de su merced y un hijo macho le parí. Mi hijo no tuvo nombre y su merced murió a manos de un impecable lord inglés. Anduve. Esta es la tierra donde padecí bocabajos y azotes. Bogué a lo largo de todos sus ríos, bajo su sol sembré, recolecté y las cosechas no comí. Por casa tuve un barracón, yo misma traje piedras para edificarlo, pero canté al natural compás de los pájaros nacionales. Me sublevé, en esta misma tierra toqué la sangre húmeda y los huesos podridos de muchos otros, traídos a ella o no, igual que yo. Ya nunca más imaginé el camino a Guinea. Era a Guinea, a Benín, era a Madagascar o a Cabo Verde. Trabajé mucho más. Fundé mejor mi canto milenario y mi esperanza. Aquí construí mi mundo. Me fui al monte. Mi real independencia fue el palenque y cabalgué entre las tropas de Maceo. Solo un siglo más tarde, junto a mis descendientes, desde una azul montaña, bajé de la sierra para acabar con capitales y usureros, con generales y burgueses. Ahora soy, solo hoy tenemos y creamos. Nada nos es ajeno. Nuestra la tierra, nuestros el mar y el cielo, nuestras la magia y la quimera. Iguales míos, aquí los veo bailar alrededor del árbol que plantamos para el comunismo. Su pródiga madera ya resuena. Vuelve después. Busco el amor, pero se esconde. Oh, no es. El proceso de Nancy ha sido desde el principio partiendo de ella, de sí misma, de sus contextos, de su realidad, pero tratando de profundizar en ellos para alcanzar una universalidad. ¿Hasta dónde va a poder llegar con ese talento, con esa inspiración, con ese amor a lo que le rodea, con esa lucidez, esa percepción que ella tiene de los sitios, de los personajes, de la historia propia nuestra? Son temas que no se habían tratado antes de esta manera.
o que no se habían tratado algunos ni siquiera, y mucho más visto desde la óptica de una mujer negra. A partir de 59 es que surge la primera gran generación de escritores afrodescendientes que desde adentro tratan de llevar a la literatura nuestra ese aspecto que era como el lado oculto de la luna, sin autoexotismo. Y Nancy es uno de sus ejemplos. Ahí está, su poema acerca de la familia, de su madre, de su abuela, de su padre. Esa cosmovisión de la cubanía profunda es uno de los grandes aportes que ha hecho Nancy, en primer lugar como mujer, como poeta, como mujer negra de origen popular, que ha entrado, no con mucha facilidad, pero ha logrado violentar las puertas de esos arcanos tan selectivos de la literatura escrita en nuestros países de América. Mi madre no tuvo jardín, sino islas acantiladas flotando bajo el sol en sus corales delicados. No hubo una rama limpia en su pupila, sino muchos garrotes. Qué tiempo aquel cuando corría descalza sobre la cal de los orfelinatos y no sabía reír y no podía siquiera mirar el horizonte. Ella no tuvo el aposento de marfil, ni la sala de mimbre, ni el vitral silencioso del trópico. Mi madre tuvo el canto y el pañuelo para acunar la fe de mis entrañas, para alzar su cabeza de reina desoída y dejarnos sus manos como piedras preciosas frente a los restos fríos del enemigo. Y ya modupe fobae. Iya modupe fobae. Que nunca hiciste, por lo que nunca fuiste y quieres ser ahora. Llora, llora por el amor